Kat? Servus. Čau, čau. Čo máš, nemáš dneska čas? Raz, dva. Ahoj, Kikuš, naši šli na víkend preč. Svečky som už zohnal, mám napustiť mamu. Tvoj Maťo, mám. Kdo to tam řek? Vy ste Maťo? A stop! Stop! Vy ste Vaňa? Jsme to posrali, že to nejde, to nedělo teda.